ridha Islam sebagai agama, wa bi Muhammadin nabiyan, dan ridha Nabi Muhammad sebagai nabi, beriman kepadanya, menyanjung, mengagungkan kepadanya, mengikuti akhlaknya, mempercayai ajarannya adalah yang benar, dan menginginkan untuk berjumpa dengannya. Salasun man kunna fihi wajada halawatal iman. Ada 3 perkara seseorang berada padanya akan merasakan manisnya iman. Yang pertama, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Allah dan Rasulnya lebih ia cintai berbandingkan selain daripada Allah dan Rasulnya. Dalam hidup ini, manusia tidak dapat lepas daripada perasaan cinta. Baik itu cinta kepada keluarga, kepada anak, yang itu adalah sifat fitrah yang diletakkan oleh Allah untuk manusia. Bahkan kepada makhluk binatang pun juga ada kasih sayang kepada anaknya. Cinta kepada harta, cinta kepada kedudukan. Sejauh mana kecintaan kita kepada Allah dan Rasulnya mengalahkan kecintaan kita kepada harta, mengalahkan kecintaan kita kepada jawatan, mengalahkan kecintaan kita kepada anak-anak dan kepada keluarga. Faham tu? Nabi Ibrahim diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Mana dia lebih cinta? Cinta Allah ke atau cinta dia kepada putranya? Allah suruh dia sembelih anaknya. Allah suruh Nabi Ibrahim menyembelih anaknya Ismail. Bukankah Nabi Ismail sayang kepada anaknya? Sayang. Tapi cinta kepada Allah lebih. Oleh sebab itu perintah Allah disanjung. Faham tu? Tanggung jawab orang tua untuk mengajar kepada anak-anaknya kecintaan kepada Allah dan Rasulnya lebih daripada segala-galanya. Di zaman kita sekarang krisis cinta. Yang dimaksudkan krisis cinta ini bukan cinta kepada kebendaan. Justru yang banyak sekarang ini adalah cinta kepada kebendaan, cinta kepada keduniaan. Yang ini adalah umpama kanser dalam perjalanan hidup manusia menuju akhirat. Penghalang utama manusia menuju akhirat, cinta dunia. Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah, kata Nabi. Kecintaan kepada dunia pangkal kepada segala kesalahan. Faham tu? Jadikan dunia ini bukan tempat untuk kita meletakkan cinta kita. Tapi jadikan kecintaan kepada dunia ini untuk berkhidmat kepada agama Allah demi meraih cinta Allah di akhirat. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, kalau kamu cinta kepada Allah, ikut kepada aku, yakni Rasulullah. Maka Allah akan cinta kepada kamu. Ikut kepada Nabi dalam menggunakan harta. Memastikan sumbernya daripada mana, digunakan pada apa. Cinta ikut kepada Nabi, cara mendidik kepada keluarga. Adakah keluarga dididik untuk beriman kepada Allah, tahu apa yang diwajibkan oleh Allah, apa yang dilarang oleh Allah, untuk dilakukan apa yang diperintahkan dan ditinggalkan apa yang dilarang? Hadza ikut kepada Nabi. Faham tu? Bukan ikut kepada Nabi hanya sebahagian, yang lain ditinggalkan. Tak menjadi. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Yang kedua, orang yang akan mendapatkan manisnya iman adalah saling kasih mengasihi sesama orang beriman karena Allah. Bukan karena projek, bukan karena jawatan, bukan karena harta, bukan sebab-sebab yang lain. Sebab yang kedua untuk merasakan manisnya iman adalah an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Mencintai seseorang, tidak mencintainya melainkan karena Allah. Di zaman kita sekarang pun jarang. Orang biasanya suka satu dengan yang lain karena ada maslahah, ada kepentingan.
Ini boleh tolong aku, ini boleh sanjung aku, ini boleh naikkan pangkat aku, ini boleh beri aku, ini boleh. Sehingga yang menjadi network antara manusia berdasarkan dengan kepentingan. Tak ada kepentingan, tolak tepi. Sementara baginda Rasulullah mengatakan, kalau ingin merasakan manisnya iman, mencintai seseorang, tidak mencintainya melainkan karena Allah. Semoga Allah memberikan anugerah kepada kita, saling kasih mengasihi sesama kita karena Allah subhanahu wa ta'ala. Dan yang ketiga adalah benci untuk kembali kepada kekufuran, seperti mana bencinya dia untuk dicampakkan ke dalam api. Ada 3 perkara yang menjadi sebab untuk seseorang mendapatkan manisnya iman. Fashtaghil bi rabbik fashughlu billahi tayyib wa idza kana hammuka bihi tawalla kifayataka kull hammin fid dunya wa 'indal mauti wa fil barzakhi wal akhirah. Orang yang dia menyibukkan diri dengan Allah di dunia dan seronok dengan Allah, menyibukkan diri dengan Allah di dunia, Allah akan ambil alih keadaan-keadaan, akan tolong pada keadaan-keadaan yang genting, Allah akan tolong ia. Seperti mana ia menyibukkan di masa sehatnya bersama dengan Allah, Allah akan dekat kepadanya ketika dia sakit. Ketika dia bersama dengan Allah dalam kemampuan, Allah akan bersama dengannya dalam kesusahan. Ketika dia bersama dengan Allah, sentiasa ingat kepada Allah, akan diingati ketika nazak, ketika di barzakh, ketika dibangkitkan, ketika berada di padang mahsyar, ketika berada di as-sirat, ketika berada di timbangan, akan diingati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dia ingat di dunia, diingati di akhirat. Man khafani fid dunya amintuhu fil akhirah. Siapa orang yang takut kepada aku di dunia, aku amankan dia di akhirat. Mafhumnya, yang tak takut kepada Allah di dunia, akhaftuhu yaumal qiyamah. Aku takutkan ia nanti di hari kiamat. Tidak akan mungkin orang takut 2 kali. Di dunia takut, di akhirat takut. Dia sekali aja. Takut di sini, aman di sana. Aman di sini, takut di sana. Allah tidak akan menghimpunkan 2 kali takut atau 2 kali aman. Tak ada orang aman di sini, aman di sana. Takut di sini, takut di sana. Tak ada. Yang ada, takut di sini, aman di sana. Aman di sini, takut di sana. Hada janjinya Allah subhanahu wa ta'ala kepada orang yang menyibukkan diri dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Fama galabu syughli billah. Apa maksud orang sibuk dengan Allah? Yani nak memahami orang menyibukkan diri dengan Allah. Sehingga kalau sibuk dengan Allah, Allah tolong dia saat nazar, saat di barzakh, saat dibangkitkan. Allah permudahkan urusannya. Macam mana nak sibuk dengan Allah? Katanya, minar ridha, yang untuk kita dapat mengetahui apakah itu arti sibuk dengan Allah adalah ridha. Dengan apa saja yang Allah tentukan, apa saja yang berlaku, kejadian apapun, baik kejadian berlaku kepada kita atau berlaku kepada orang lain atau berlaku secara secara dalam peringkat negara. Berlaku COVID, ridha kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jangan pula mempertikaikan kenapa Allah hantarkan ini COVID kepada kita. Salah soalan seperti itu. Yang sepatutnya disoal tuh, dosa apa yang kita sudah lakukan sehingga adanya ujian untuk menyedarkan kita. Langkah apa yang patut kita ambil untuk terangkat ini bala, diangkat oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Macam mana kita nak ketuk pintunya Allah supaya diangkat ini bala? Ketika kaum muslimin kalah dalam peperangan Uhud, sehingga 70 orang daripada mereka itu gugur syahid, mereka bertanya, anna hadha? Macam mana ini berlaku? Ketika mereka mempertikai kenapa kita kalah, Allah berfirman, qul huwa min indi anfusikum. Sebabnya kamu sendiri. Nabi perintahkan duduk di atas gunung, jangan turun, menang atau kalah, kamu turun.
kesilapannya ketika dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala dipertikai. Kenapa ini berlaku? Ya silap kamu. Soalan itu bukan dipertikaikan kepada Allah kenapa Allah timpakan kekalahan. Soalan itu apa kita punya silap ini? Mesti ada silap. Faham tom? Ridha dengan segala ketentuan yang berlaku. Adakah orang yang dibuang kerja juga kena mesti ridha? Ya, orang dibuang kerja kena mesti ridha sambil berusaha cari yang lain. Orang sakit kena mesti ridha sambil berusaha untuk berubat. Orang diberi rezeki kena ridha berkongsi rezeki dengan orang. Dan begitu seterusnya. Kena ridha dalam segala keadaan. Kemudian wassabar, orang yang sabar. Wasyukur, orang yang bersyukur. Wadzikir, orang sentiasa mengingati Allah. Wal khauf, orang yang takut kepada Allah. Wal raja, orang yang berharap kepada Allah. Wa minat taharah, orang yang menjaga wudunya. Wassalah, orang yang menjaga salatnya, puasanya, zakatnya, hajinya, silaturahimnya, berbakti kepada orang tuanya, berbaik kepada jiran, saling nasihat menasihati, meluangkan masa untuk belajar, bila memiliki kemampuan dalam ilmu, mengajar kepada orang lain. Ini zahir orang yang menyibukkan diri dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila ini zahir orang sibuk dengan Allah, batinnya apa? Hakikatnya apa? Ya kan, orang diberi nikmat. Adakah dia termasuk orang sibuk dengan Allah kalau dia bersyukur? Ya. Orang diduga dengan musibah, kalau dia bersabar, dia sibuk dengan Allah Subhanahu wa taala, menyikapi dugaan dengan bersabar. Itu secara zahir. Hakikatnya macam mana? Katanya, wa amma qalbu syughli billahi fayas'ubu at-ta'bir anhu. Nak mengungkapkan batin di dalam hati yang sibuk dengan Allah, tak ada kata-kata yang boleh mengungkapkan bagaimana. Yani terlalu rumit untuk diungkapkan dengan kata-kata. Fahuwa sya'nun la yubqi fika baqiyah. Keadaan hati yang sibuk dengan Allah tidak menyisakan apapun ruang selain daripada hati ini sibuk dengan Allah Subhanahu wa taala. Wala yatruku fika dzarratan li ghairihi, tak ada ruang hatta sebesar biji zarrah dalam hati ini untuk selain Allah. Ada maqam arifin. Amma maqam kita ini, kita solat ingat handphone kita letak kat mana ya? Oh, kita Allahu Akbar, apa barang yang kita lupa masuk dah saja Allahu Akbar, kita ingat, oh di bawah bantal tadi. Ingat semua benda. Adapun al-arifin kalau sudah masuk kepada takbiratul ihram, dia tak tahu siapa di sebelahnya, khalas. Macam Imam Muhammad bin Hasan al-Jamalul Lail, kalau dia bangun malam sudah masuk takbiratul ihram, dan dia akan menghabiskan malamnya dengan membaca Al-Quran. Terkadang sepanjang malam hanya dibaca satu ayat. Diulang-ulang. Faham tom? Macam orang itu kalau dia bersama dengan dengan orang yang paling disayang, ya, mungkin pengantin baru ke, ya kan, malam sembang-sembang sepanjang malam, satu malam itu macam 1 jam. Tak terasa disebabkan oleh kerana sedang berada dalam satu momen yang hatinya tenang, hatinya nyaman, hatinya gembira. Macam tu juga mereka para arifin ketika bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Kata mereka mengatakan, yang paling menyedihkan aku bagi aku setiap hari adalah terbitnya fajar. Andailah fajar itu tak terbit. Kerana seronok waktu malam. Bukan macam kita seronok malam dengan Facebook, dengan YouTube, dengan cari sensasi apa. Komen orang tu macam mana ya, komen orang dia. Kadang-kadang orang tengok Facebook tu tengok komen orang apa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatakunu kullaka lahu, sehingga semua dirimu itu adalah untuk Allah. Wa yakunu ar-rahmanur rahim bi asma'ihi wa sifatihi kulliha lak, faman yakdir an yatakallama
an qalbi syughli billah, lakin khudh qalabahu wa huwa alladhi 'alaik. Ya Allah. yakni berbicara tentang dua kedudukan orang yang badannya sibuk dengan Allah dan orang yang hatinya sibuk dengan Allah. Katanya yang hatinya sibuk dengan Allah ini tak ada kata-kata nak mengungkapkan. Tak boleh diungkapkan betapa luar biasanya hati yang sibuk dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tak boleh nak sampai kepada peringkat yang kedua tu, hati sibuk dengan Allah, biarlah tubuh badannya sibuk dengan Allah. Nanti dia tolong, Allah tolong buka sikit-sikit sampai kita merasakan benar-benar dalam hati ini rasa sibuk dengan Allah Subhanahu wa taala. Fi fardil haqiqah wa syar'il masun, sibuk dengan Allah di dalam melakukan yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam menjalankan syariat yang terpelihara, wa huwa al-mi'raju li naili hadhihi al-haqiqah idh al-istimsaku bisyar'i istimsakun bi'urwatin wathiqah يقوم به الثبات على أقوم الطريقة ويوصل ذلك إلى ظهور أنوار الحقيقة وهو أن لا تنقطع بشيء من الخليقة عن الخالق جل جلاله وتعالى في علاه فتكون منزه القلب عن التعلق بمن دونه مثبوتا في ديوان من يحييهم ومن يحبهم ويحبونه فنعم الشغل بالله وشرع المصون شرع شرعه الله لك, menyibukkan diri dengan syariat, dan syariat ini adalah merupakan peninggalan Rasulullah SAW kepada kita untuk dijaga dengan kita mempelajarinya dan juga melaksanakannya pada diri kita. Syariat yang membawa keabsahan atau sahnya ibadah kita, baik di dalam muamalah kita dengan Allah dan muamalah kita sesama manusia. Faballaghahu Muhammad bin Abdullah wa syar'un masunun mahmiyun mahfuz wa man ittasala bihadha syar'i wa qama bihaqqihi masunun bisawni syar'i syarif ala qadri ma yasunu. Qala sallallahu alaihi wasallam li Ibn Abbas, ihfazillaha yahfazka. Kita bila jaga syariat Allah, Allah jaga kita. Allah jaga kebajikan kita. Allah jaga maslahah kita. Allah jaga keperluan kita. Apa sebabnya? Sebab kita jaga syariatnya Allah. Ada satu imam dulu, Imam At-Tabari, saya ingat. Umurnya lebih kurang 130 lebih kurang tahun umurnya. Tapi yang menarik pada imam ini adalah dia punya anggota badan semuanya normal, matanya normal, telinganya pun normal, pendengaran pun clear, gigi pun okey, tak ada yang tak ada yang terlepas. Falhasil luar biasa di usia tersebut. Ketika ditanya oleh anak muridnya macam mana boleh sampai peringkat kedemikian, katanya, aku jaga anggota badanku di masa aku muda, Allah jaga tubuh badanku di masa aku tua. Kama tadinu tudan, macam mana kita berbuat kepada Allah, dengan itu kita dibalas. Kita jaga syariatnya Allah, Allah jaga kita. Naam. وهذا شرع المصون لا تتناوله الأهواء ولا أيدي العبث ولا يستطيع ماح أن يمحوه ولا يستطيع معاد أن يفنيه. قال صلى الله عليه وسلم لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من ناوأهم. Menjaga syariat Allah ini satu kehormatan bagi seseorang di zaman yang tidak terlepas adanya orang-orang yang akan menguburkan agama ini, mengelirukan agama ini. Setiap zaman mesti ada pengacau-pengacau agama. Namun, di setiap zaman juga ada pembela-pembela agama. Dalam hadis dinyatakan, sentiasa di kalangan umatku ini ada sekelompok orang yang membela kebenaran, yakni menjaga agama. Tidak ada sesiapa yang dapat mengalahkan kepada mereka. Walaupun di dalam situasi fitnah yang terlalu dahsyat pun, tetap mesti ada orang-orang yang dipilih oleh Allah untuk menjaga kemurnian agama. Maha suci Allah untuk membiarkan agamanya menjadi mainan orang-orang yang tidak bertanggung jawab.
Maha suci Allah untuk membiarkan agamanya dimainkan dengan orang-orang yang hanya mengikut hawa nafsu. Maha suci Allah untuk menyerahkan agamanya kepada orang-orang yang ada agenda tersendiri dalam hidupnya, dengan kelompoknya, dengan grupnya, dengan nama persatuannya, dengan nama apapun juga. Bila agama akan dipergunakan, Maha suci Allah untuk membiarkan agamanya ditunggangi oleh sesiapapun juga, melainkan Allah akan menjadikan orang-orang yang menjunjung tinggi agama, sehingga akan terlihat mana orang-orang yang betul-betul memperjuangkan agama dengan ikhlas dan mana orang-orang yang menggunakan agama untuk agenda tersendiri. Wa kam hawalu idfa' nur asy-syara' wa taghyir ma'alimihi ala madal qurun wa huwa al-yawm awdah ma yakun. Daripada sepanjang sejarah ini, sudah berapa kelompok orang-orang yang berusaha untuk menguburkan agama. Baik itu komunisnya, baik itu kapitalisnya. Kita punya negara di Nusantara nih semua nih kan. Berapa penjajah yang sudah datang dan menjajah negara kita. Bermula daripada Portugisnya, bermula daripada Belandanya, kemudian Jepunnya, belum lagi Inggris. Berapa penjajah? Adakah bertukar agama umat Islam di Nusantara ini? Tidak. Penjajah mana? Angkat kaki semua akhirnya. Tak berjaya pun. Ialah curi kekayaan ya, tapi tak dapat curi iman yang ada di dalam masyarakat kita. Dan ini adalah satu bukti penjagaan Allah terhadap agamanya. 350 tahun Belanda menjajah di Indonesia. Tak kurang jumlah umat Islam pun tetap ramai di situ. Walaupun dengan mereka punya gerakan Kristianitinya dengan macam-macam usaha. Tetap Allah Subhanahu wa taala memelihara agama. Yuriduna an yudfi'u nurallahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi. Mereka berusaha untuk memadamkan cahaya agama ini. Namun Allah tetap menyalakan cahaya agama tersebut, yakni agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Fahuwa syar'un mawsurun bi siyanatil haqqi li habibihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa wajahatil amin al-ma'mun ladar rabbi alladhi yaqulu li syai'in kun fayakun. Semua tidak berlaku kecuali dengan kun fayakunnya Allah Subhanahu wa taala untuk menjaga agama ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita daripada golongan umat yang dipilih untuk menjaga ini agama, baik untuk diri kita sendiri terlebih dahulu, untuk keluarga kita dan orang-orang yang dekat dengan kita. Dan moga-moga dengan penjagaan kepada agama ini Allah jaga kita, Allah jaga kita punya iman, Allah jaga kita punya ketakwaan, Allah jaga kita punya keyakinan, dan Allah jaga kita punya penghujung kehidupan untuk mendapatkan husnul khatimah. Allah jaga kita ketika di barzakh, Allah jaga ketika dibangkitkan. Bila kita menjaga Allah, Allah jaga kita lebih daripada kemampuan kita menjaga agama Allah Subhanahu wa taala. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin bi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. الزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون الله المقام